Tuni kho a dingin jong thuman tam Eimi Times editorial a kon kipumkhatna hoiya kon kipan ding ham ti ana ngai kit u hite. Pathen thu hihen tahsa thu hijongle kipumkhatna hi akiha sei pen, mipi le lamkai ho lungthim a vei kisei tam pen hidingin ginchat aum e. Mi jouse hin kipumkhat hi hatna ahi ti aheipon, ahinlah ipi bola kipumkhatna lhasam ham ti vang tamtah in angaito lou ding ginmo aum kit e. Kipumkhatna lhahsamna chu ibola kipumkhat theilou ham ti hi hetdoh a suhdih ngai ahi. Houbung a hin lamkai masa ho lungput i ana ti em ti hi themkhat geldohna aum domin, social organization ho hin lamkai masa ho hoilai chan ana lhung uva, maban a ichan, maban a ipi suhdih a, maban a kalson ding ham ti hi lhasam lheh in akilang e. Hitobang kiloikhomna ho a hin lamkai jousen ama phat sunga aphahna thei chan aphah uva, abana hon jong aphahna thei chan aphah kit jiu, akiloimetna lhasam ji ahi. Kipumkhatna kiti thucheng hi thugil le paochang ngaitah ahin, ahivanga atohdoh beilou hel khat ahi kit e. Ajeh chu lungthim a kichungnun chuna ahung um teng kipumkhatna hin tha anei jou jilou ahin. Hiche thu toh kilhon a hi khatvei bolkhel hi khang khat alhom pen a phat lut ji ahitai. Kipumkhatna ding ahin mihem ho hin eima mihina jouse chu kipehlut ngai ji ahin, koitobang submission akibol theilou teng kipumkhatna hi um thei jilou ahitai. Gamsung kivaipohna dolin gave leu hen, United States of America a khun agam leilung chate Red Indian kiti ho aumin, amaho hi America te chun Native American tin amin vo uve. Hiche Native American ho hin US gamsunga khu kihuhbitna lam chom chom in anei un. Vetsahnan Native American ho hin amaho chondan le culture chule gam leiset atouphana ho akichintup theina diu thaneina akipen, amaho dinga US sorkar noiya sorkar dang khat nei tobang ahiuve. Agamsung u le akivaihomnau hi amaho traditional government danin achen. Ahinlah hiche kivaihomna khu US sorkar kikumlou ahivanga US kivaihomna in ahop thah soh kei ahi. Indian Constitution a Sixth Schedule kiti hi amaho kivaihomna a kon kilason ahi ti jong iga tahlang nom un ahi. Amaho hina le chondan chintup puma America citizenship hiu ahi. Hiche hi America sorkar thahatna khat ahi. India sorkar kivaihomna a jong hitobang chun Sixth Schedule aumin chule adang achom jep jep jong aumin ahi. Ahinlah Indian democracy hi atamtam te thua kikaina sorkar ahi jeh hin nam lhomcha ho dinga akah le haihu lhadohna ding cha jong um jilou abangin, hiche system hung kumlha suh peh chun Kuki-Zo chate ho lah a jong phungtam ho vaihomna le thuneinan akikhusa in ahi. Atamjon alhomjo ho musitna le taitomna hi leiset toh ahung pentha khat jong hintin, hiche hin kipumkhatna kalbi a khanna boh ahin semdoh ji ahi. Mundang gamdang thu chu thuchom hitale, Kuki-Zo nam mipite kipunkhom ding dan hi ipi a kipan a koi mopohna hiding ham, chule kipunkhom lhahsamna hi ipi pen hiding ham, anatna virus chi chom chom um inte hijongle, tunia isei nom u chu phung lunglutna, clanish lungthim le tohgon hiding ham. Vannoi leiset a mi jouse ahiloule nam jouse hi phung le chang neilou aumpoi. Ahinlah Kuki-Zo nam mipite phung le chang ngailutna hi kingailutna sangin midang dehna joh in akilangin, hijeh chun mi jousen phung le chang a kitetna aneitan, ahivanga first prize umlouna competition ahi. Mental horizontal hi phung le chang a kingadan a aum tah jeh ahi. Nam sunga beneficiary jong kibang talou. Mi khat chun hetgilna ijat nei jongle, phung lhom ahile akikoina jat chu, phung tam mi ahile jalai a dopsang ding tina chu sohdoh ahitai. Tuhin hiche phung feeling jeh a hi, nam lamkai ho sanga phung lamkai ho joh ama vaihomna sunga jana chang jo dan un akilangin, kiloikhomna chom chom ho jong hi phung level a che gam ahitai. Thadou le Kuki kikah a boutamna thu tamtah sohdoh ho jong hi aphachom ding umlou, asoh ding lom jong hilou. Phung le chang a fanatic phabep platform le portfolio deicha hon mei ahin ti kong jiu ahibouve. Uili lo in tui asuni in, nga chun ngaha in athipi e kiti tabang chu ahibouve. Hijeh chun kipumkhatna ding ahin, nang sei seh seh thu ahi nati laisin, lamkot kihong ponte chule, thohhat le ngaidamna a lamjon angai e ti chu, Eimi Times editorial a kon, kipumkhatna hoiya kona kipan ding ham ti ihin sei theiu hichan chu hitante.